ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay nakaro titikag na. Ay adulakit diti saan na makamula, gapo iti kaawan ti todo na. Daytang agpayso tinarigat a solusyonan, Kapitana. Ay, imbag dagiti adda talon na iti asidag tiwaig tamabalin dalatangag second crop. Da kami kat adayo ti talon may tatangkig. Saan kami ang maka-second crop, Kapitana? So anagasat dagiti adda talon na iti asidag tiwaig. Dandan ni aggapas nga agpayso dagiti nag-second crop ijay waig, Kapitana. Wen nga raw kagawad. Ay, mabalin kayon samet nga agusar iti water pump. Ta saan kayo unay nga adayo ijay waig? Nasapamot ita ni akting kapitan di ta barangay hall, Maray. Binagbagaan ngamin ni Maribanang. Ide, kat kanayon ngamin amala daw. Rumbang laang abagbagaan na. Tinalok ni kapitan akas akting kapitan sa itag ladaw-ladaw. Na, pudnot ako nam. No siguro saan nakabailan ni kapitan ti agkapitan. Mamati akabailan ni Maribanang. Siyak ngay, saan ko nga tama takabailan? Sino nga tati mangabak no agkalaban kayaw babaen iti butaws? Ay, kon naklaang matkit di Nawan plano akalabanan ni kapitan. No ngay saan nan akabailan ko na? Mabayag pay mo't siguro day tamaray. Napigsapay mo't ni kapitan. Adda ka di planom amang kalaban kin ni kapitan, badang? Apay kumakalaban nagti kumpare. May sakpay lang aluyalista na. Ti kinakapitan na ti kayat ko asawan. Mabalin ay amot asukatak ni kapitan. Iso tinabutusan na kapitan. Nagkapoy katipan na kaawat mo. Nudinan ka bailan ti agkapitan. Di mo kayat apadasan. Babaan iti itatapog mo iti politika. Agtagtagainap ka iti tinga ti aldaw tuyan. No saan to nakabailan ni Parenteng. Lakayak tumutayin. Kasano kumamot akabalak ngay? Ayun gaya man niya. Agkataob kayo gayam kin ni kapitan. No lakayon, lakay kan tumutang. Isubay, naragsaka amang tulong kingkwa na tuyang. No kasapulan na titulong kaw. Tultulungan nakmait no kasapulak titulong na. Bilibak mo't iti kinapudnom akas kumpare ni kapitan. Iti sumay, napudno mo't akas kumpare. Ay, ginapas da idirabi iti basit apagay mi ijay asidag tiwaay, kapitana. Ay, pati garame inalada. Asino tinanggapas na kunam? Imbaklay da, pati garami na? San mi nga mo akting kapitana? Gapasan mi kumaitay, ngam adamit na kauna naggapas. Sawaron tayo dagiti kaarubayo. Di damot siguro mailumang tigarami no natiliardaman. Itangarudan tapno di da pa'y mailumang ako na yung akting kapitan. Sapay awan ni Kuarog. Inakman ibagakan ni Pare Badong, takaduan na kami nga agsawar. Agyaman na akting kapitan, sapay ko matamasarakan nyo no asino tagtatakaw. Itaman pa'y nga daggapas iti di na pagay. Nakaumay ka, may dito'y balay, akting kapitan. Awan ngamin ni Kuarog akaduami ang mapanagsawar. Mabalin ka di akadwada ka nga agsawar, Pare Badong. Apay nga agsawar tayaw, akting kapitan. Aday may nagpatulong iti barangay hall. Ginapas da ka no ti pagay na idirabi Impanaw da pati garami. Anya? Ay nagturo din anang gapas iti di napagay. Huwag nga rod. Kas akting kapitan, Jack ipalubos ti kasta. Madi ti agapit iti di namula. No da makita tayo akagapgapas sa pagay. Damagan tayo no naggapasan da. Masapol nga isuro na tinaggapasan na. No talon na mutlang tinaggapasan na. Wano saan? Korek ka dyan, Pare Badong. Iso nga umay kamot nga rod. Ay aguray nga rod, akting kapitana.
Agkuyog tayo manay, ngagbiraw, iti managdakdakay. Maray, lakwan nakman iti karne. Sige, mabiit lang tayo nakalaan. Hello, kukumaray! Panagkunayaw. Masarakan da nga ta, tinang takaw iti pagay di nagpatulong kini akting kapitan. Ay, sapay la kumaa, tamasarakan da no asino ti agtatakaw. Italaan nga damadamag ang naggapas iti pagay ti akin pagay. Basta kimuyog ni badungkaw, masiguradok ngagbaligida. Sapay kumata kasta. Mayat ti tandem da akting kapitan kan kabadong. Mayat akitaan, Maray. Bagay na adinutukan ni Inteng, tanaalibtak. Wan. Siyak kumahngam jak tumot masangaw. Ado na, babbalay, tinapanantayaw. Ang umawan mo nakita tayo, ang kagapgapas sa garamay. Wan nga rod pare, nangilang mga dangatan iti ginapas da pagay. Hintayo man ay dyan naggapasan da iti pagay. Ay, wan man nga rod, kitaan tayo no adda mabalin tayo apakatuntunan iti nagtakaw. Tapantayo mo't adagos iti kabalbalayan, nakarubat italtalo na natakawan. Wan nga rod mapantayo nga rodon iti kataltalunay. Adamat des-des asumangat iti bantay. Uwin nga agpaiso Ay, surutin tayo man ti desdes. Ada mo dagiti tanod na kadwa tayo. Sige pare, surutan tayo ti des-des nga agpangato. Uray, tasaan mo't unay asangat. Ne, makita yo kaditi makita. Ungkay ti pagay daytoy. Uwin nga agpaiso Ay, sigurado nga insang dati pagay aginapas da. Kaawatan nga rod asaan at taga-kabildatan tinagtakaw. Taga-dita abantay. Ay, surutin tayo lahat ti desdes. Badlaw ang nagnaan ti pasagad. Ang mga no ilamang dalang ti garami di tapantay. Ay, sapay makain-inuma ko. Sinalbag dumot na kita tatakaw. No makatapaw tayo di tangataw. Saan nakabildatan dita? Awan pare, sabalin a barangay. Kasano nga rudin nga Mapantayo ka di pa dita sa bali a barangay. Wan, iyo man tayo iti kapitan dati napasamak. Ibaga tayo nga datuntuntunan tayo. Katuntunan tayo babaan iti des-des kanday tinaragrag nga ukay ti pagay. Agturong ka ti jay lugar da. Why, kin kaawatan nga may da impasagad ti kinapas da pagay. Ay na, nakatapaw tayo. Yung danda ni awan makita kamulmula dito Awan sa mo pagtaunan ti danumda. Wan nga rod. Isu siguro adida makamula ditoy. Tawan pagsibog da iti mula da. Nay. Makitam ka diti makitkitak iti sirok ti kayaw. Na. Adda simpen ti garami. Kitaan tayo man. No kapada dagiti napidot tayo iti dalan nga ungkay ti pagay. Na. Agpada. Daytoy laki diti ginapas da di kabildatan. Tayo iti barangay holda. Iyo man tayo daytoy. Kitaan da no asino tinagtakaw ken nang isang at dito'y lugar da iti sigagarami apagay. Ay, agbisin da siguro ditoy. Iso ang mapanda agtaktakaw. Kasano? Awan pa'y ngamin makita na lang to aruot dito'y. Ipakanda siguro itinwang wenno baka dagiti tinakaw da ta sigagarami nga insangpet da dito'y. Itatanamuan tayo no asino tinang takaw iti pagay. Anya ti impaay mo adusa ngay kadakwada akting kapitana. Magsipod ta nagpakawan ken binayadan na ti tinakaw na. Masapul asulbaron tayo ti parikot na dito'y alugar, pare. Anya ti kayat mo asaway? San mo mo't alugar dito'y? Ngam no agrigat da dito'y, kapilitan adita baba ti bantay ti pagtakawan da iti pagbiagda. Ay, delikado nga ron no kasta. Datayo ti matakawan. Idinto ta isuda mo tagtakaw. Panagkunak, saan a solusyon ti panangdusa kadakwada? No di kat makisao tayo kadakwada. Anya ti kayat mo asaway? Tapno sumardong dangagtakaw. Makigayam kan makitulag tayo kadakwada. Ay, diyan laki ti kayat makigayam kadagiti agtatakaw. Apay, di ka dinasaya at agayam kat takawan na ka.
Pare Badong? Ha? Anyat ko nam. Nasarakan yung ti agtatakaw. Wen kapitana, ngam makitulagak iti kapitanda. Solbaran mi ti parikot. Anya ti kayat mo asawan. Tapno maliklikan ti panagtakaw. Umay dalaangan makitangdan dito nga aggapas. Kanda dumapay ang mabalinda apakitangdanan. Ngam, di umay dakit din agtaktakaw ditoy. Mayat dayta ana panunot mo, kagawad. Ikam ida iti trabaho, tapno saan da nga agtakaw dito barangay tayo. Hustuak, saan ka di kapitana? Makigayem tayo kadakwada, tapno di da tayo takawan. Ay, anggam nagtulag kayo ka din, iti kapitanda ako nam. Agsubli kami ijay, kapitana. Tapno formal ang maaramid titulagan, ken kasaumi dagiti tattao, maipapan iti plan. Pare Badong, kayat mo kadipay ti kumuyong kanyak. Agsubli ta iti tapaw ti bantay. Maipapan ka di dayto iti planom, akting kapitana. Hawan, inta makisarita iti kapitanda ijay. Ibaganan tumot kadagiti tao amayat nga umay makigapas ken makitangdan ditoy kadagiti mayat nga agpatangdan. Ket imbag ano kaya dati umay makitangdan? Kay kayat da nga tati umay agtakaw. Ngem ti makitangdan no agrigat da. Nasayat, mate, no da umay makitangdan, no kasapulan tayo ti trabahador, iti talon, ken bangkad. Isumat. No adda ipagaik mo ken iparaep mo, di isudan ti tangdanam. Hawan nga agpay sumatangdanan dito kabildatan. Tadama nga min trabaho ti dadduma. Ti mo'y dadduma, masadudan nga makitangdan. Mayat mo tinapanunot ni akting kapitan. Bareng awanen ti umay agtakaw ditaw, maray. Ay, italaang nga adda umay agtakaw iti pagay dito barangay tayo. Ay, gapasen damutan iti rabi iti pagay. Wen nga raw, mabisinda siguraw, iso nga umay dan agtakaw. Agam no mapalubusan da nga umay makitangdan. Saan da siguron nga agtakaw? Adda matangdanan nga aggaay, tapno lumawat ti mulaan. Pagaikak man mat nga ron ti bakanti alutek tapambulaak, no adda mayat nga umay matangdanan. Ay katwen marikwanang, tasaan mo mat amasango ti aggaik ken agmula. Wen taawan mat nga ron pagbantayag dito tersinak, jakon makalakaw no inak aggaik ken agmula. Ay na, maragsakan dagiti mayat nga umay makitangdan nga agapas, mare. Babaan iti dayjay apamuspusan. Awan mo't siguron ti makalagip nga agtakaw. Saan dan amarigatan, no addan pakitangdanan da. Naipamuspusan di may sa aparikot tayo kuma, no agtultuloy nga umay da tayo takawan. Ay, kat, mamati ka ka din asaan apanusat ti solusyon. No di kat, tulungan ida ang maaddaan iti pagsapulan, tapno saan da nga agtakaw. Ay, wen maray. Kaya nalawan to ti pagkaikak iti bangkagkaw. Mangtangdanak may iti kadwak agmula. Mabalin mo pa ida kasarita, taagsugpon kayo laangan. Tulungan da ka nga aggaay kan agmula. Kalpasan na, paggudwaan nyo ti apit. Ilasin nyo dagiti gastom iti bin-e, abono kan pestisidyo, saka ito agbingay. Kagawad, katangak amin dagita nakalista. Ado mo tinakalista, ado sa katinaglakwam. Limawa nga min timinulaan mi kadagiti kadwami ang nagmula, kagawad. Naggapo ka di dita bantay, ti kadwayo ang nagmula. Wen kagawad, jay may sa kadakwada, jay nagtakaw iti pagay kaw. Nagpakawan, iso pinakawan kaw. Nagagdamit ngagtrabaho. Pagmayatan na mo ti mamakawan, saan nga amin na nakabasol kat agnanayon adakas. Wen kagawad, no ikam iti gundaway na ngagbalbalew, ken pakitaam iti nasayaat, so papakan damit iti nasayaat. Iso amaya ti inaramid ni Kapitan, saan ka day?
Amom kaday nga ado ti mangraem iti inaramid mo? Ay, datayo kanu tinang tulong kadag iti taga di tatapaw. Taad da kanun pakitang danan da diti kabildatan. Inaramid tayo laang dayjay, tapno makatulong tayo itipada tayo a tao, Kapitana. Ken awanan ti umay agtakaw, tamabaindan. Tano agtakaw da, no matiliwan da, saan dan amabalin pa iti umadak dito'y kabildatan? Ay, mayaten ti panakilangan da kada tayo. Ay, nagbalin kayo pa'y nga gayam iti kapitan da. May mayat matlaang ti agsisin na ranay nga agkakaaruba a barangay, ngam ti addabangan iti nagbaetan tayo. Kasta tinasaya at abu marangay, Kapitana. Ay, katuwan kagawad. Ay na, naragsak da nga umay makitang tangdan kada tayo. Kasta nga minti imbaga ni Kapitan nga aramiden tayo, idi inyawag ko kenkwana. No anya ti pamuspusan tayo, Kapitana. Good job! Saludo kami iti naramid yung opisyales. Agraman ni Tata Badong. Ala sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Entertainment. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito yung estasyon agyaman kami iting kay panagdangan